Allez, ad awen-d-iniɣ azul fell-akent, azul fell-awen. Aql-aɣ déjà presque à 200, ur ɛad i d-nebdi awal. Tanemmirt-nwen, d ayen yessefraḥen. Partagit, nkemmel di ccɣel-nneɣ akken i ilaq. Kuni jusqu'au bout, comme le titre le dit. Acu awen-iniɣ tura, en attendant, ad tali mliḥ, parce que je veux pas que les gens ratent un de ces détails, c'est important. Ad nsel une chanson, d ayen yeɛnan akk lecɣal-agi n lexdeɛ, lecɣal-agi d'harcèlement, d'accusation, du manque de respect. Ad nsel yiwet taɣect, et ça parle de ça. Mes chansons uɣalent-d akk d tijdidin, ay atmaten, incroyable. Incroyable. Ah, la pub-agi. Ah. Voilà. Ad t-nsers akkagi en attendant. Encore une fois, azul fell-akent, azul fell-awen. On est toujours là, on est encore vivant pour le moment, hein. On sait pas ce qui peut arriver azekka neɣ slazekka. Alors, aytmaten, vous savez, moi je suis un homme de parole et un homme déterminé. Send iḍelli, non, iḍelli, iḍelli, pardon. Twalam amek uɣalen ula d ussan ɛerqen-iyi. Xellṣeɣ-tt ɣlayet, ay atmaten. Xellṣeɣ-tt ɣlayet, ur ẓriɣ ara acu xedmeɣ, mais ass-agi sɛiɣ kra n les preuves. Almi d ass-agi sulajiɣ belli ayen akken i ttxemmimeɣ, ɣef wacu i yi-xedmen akk annect-agi, ass-agi yettwafḍeḥ-d. Ad awen-d-ɣreɣ les commentaires, les messages i yi-d-yettwaceggɛen. Ad awen-d-fkeɣ la capture d'écran de la personne i yi-d-iceggɛen, quelqu'un qui fait partie du mouvement. Au moins, lui, d argaz, il a dit la vérité, xas ma il m'a insulté. Ça fait quand même presque une dizaine de jours, ur gganeɣ ara, ay atmaten. Je vous promets, je dors avec des cachets. Anda i ssawḍen? Public, d axeṣṣar. Tettwalim les messages, mais c'est des milliers. Toutes les pages, toutes les pages-nsen, mačči n Leqbayel. Il faut faire la différence. Je pèse mes mots. Les pages, c'est de ces extrémistes. Les publications et ainsi de suite. Rien n'empêche, iḍelli acu d-nniɣ? Nniɣ-d, ay atmaten, on laisse ça par respect aux martyrs. I warrac-nneɣ i yeɣlin, on laisse ça de côté. On laisse ça de côté, mi iɛedda le 20 avril, mi s-taɣaḍt yečč-it wuccen. Waqila tǧehdem, ad ẓreɣ ǧehd-agi tǧehdem akken da ken-tessiweḍ. Ma tebɣam ad terrem ayen, je sais pas, tamurt taqbaylit ad terrem kter la dictature-nni n Boumediene, ur tezmirem ara. Le peuple kabyle, il a toujours été un peuple révolutionnaire et un peuple libre. Mačči d kenwi d rebɛa imcac am kenwi ara yerren Iqbayliyen à genoux. Alors, nniɣ-d akkagi, werɛad fukeɣ live. Ddmen-t arraw n tlelli, ddmen-t, xedmen-as le montage, et cetera, et cetera. Ɛiwdeɣ xedmeɣ-d un live. Am win yettrebbin iqjan. Ken-ihdu Rebbi. C'est pas le cas. Safi tǧeɛlem d awexxer i wexxreɣ neɣ ugadeɣ-ken, awer tawḍem. Ya bla Rebbi, a lukan ad nruḥ à l'extrême. Je suis un homme déterminé, ur tezmirem ara. Sur tous les plans. Sur tous les plans, atan nniɣ-awen-t-id, men lexxer akken qqaren Waɛraben. Ulac acu mi tzemrem avec moi. Dayen, ssufɣeɣ-awen leɛqel, je vous ai vraiment abattu. Politiquement, je vous ai vraiment assassiné. Alors c'est bon. Kan ad ternum kan ciṭṭaḥ n tsusmi. Mais yelha wayen txedmem, c'est pas en ma faveur. Moi, j'ai fait un sacrifice pour la Kabylie, pour le peuple kabyle. Tura Leqbayel ssnen-ken u mazal ad ken-issinen, les commentaires-nwen ad qqimen, les déclarations-nwen ad qqiment. Ayen akk i d-txedmem ad yeqqim. Ad yeqqim, ad yeqqim i lebda. Alamma ẓran akk Leqbayel à qui qu'ils ont affaire. Xaṭer ma tewwḍem azekka kenwi ɣer le pouvoir, ur ẓriɣ ara acu ad d-yilin. Tamurt taqbaylit amek ad tuɣal? Ur ẓriɣ ara. D ayen, j'imagine même pas. J'imagine même pas amek ad ɣ-terrem. Ma am Lɛiraq, neɣ am la Syrie, neɣ je sais pas. Ur ẓriɣ ara amek ad ɣ-terrem. D'accord? Vous êtes fait comme ça, votre cerveau il est stagné, aucune intelligence, aucun savoir-vivre, aucune politique de base. Ulac. D ayen i wen-d-ifka Rebbi, yeɛni, mes respects, quelques personnes i yettnaḍaḥen deg umussu-agi n le MAK, qui sont vraiment compétents, msakit ur sɛin ara awal, Allah ɣaleb, Pinochet i yellan iwsawen, ur sɛin ara awal pour s'exprimer, c'est pas grave. Mačči d ccɣel-iw tura. Mačči d ccɣel-iw. Ah, ya ddin Ṛṛeb. Ula d imeslayen ad ttruḥun, ay atma. Ula d imeslayen ad ttruḥun. Ils ont tout fait bac ay yewten ɣer lqaɛa. Ulac d acu sen-xedmeɣ. Mensonge sur mensonge. Yerra tura di les commentaires-nsen, ay atmaten. Yerra, c'est que le problème, alammi d ṣṣbeḥ-agi que je me suis rendu compte. En réalité, d takemmict kan. Ulac. Truḥ-iyi-d une idée, ad twaliɣ les commentaires. Ad twaliɣ les commentaires, ad twaliɣ presque, c'est la même phrase qui revient. On dirait myussanen akk. Ce qui fait, ayen i d-nnan lɣaci, ku ur s-xemmeɣ ara, parce que nekk tenɣa-yi nniya. Nnan-ak Ɛmiruc, chaque militant deg-sen yesɛa 50 les comptes, les faux comptes. J'ai vérifié les faux comptes, ufiɣ ala widak. Yenna-k chaque militant deg-sen yesɛa 50 les comptes. Lɛebd ma ihedder, il se contrôle pas. Ce qui fait, d ayen yekteb commentaire-agi, d ayen yekteb commentaire-agi, d ayen yekteb di compte, quand il change de compte. Il écrit de la même façon. Tfehmem akka? C'est pour ça nniɣ-as amek. Ɛni msawalen akk, msefhamen akk, bac ad xedmen toujours la même phrase? Surtout la même phrase qui revient souvent. D acu-tt? Va te soigner. T'as besoin d'un psychiatre. Et tura, après, j'ai réfléchi encore. Uɣeɣ-awen awal. Je vous promets, uɣeɣ awal. Nniɣ-as waqila sɛan lḥeqq, je suis malade, j'ai besoin d'un psychiatre. C'est vrai, j'ai besoin d'un psychiatre. J'ai côtoyé quand même une famille politique enragée. J'étais contaminé, c'est mon droit d'y aller voir un psychiatre. C'est tout à fait normal, parce que vous êtes au courant déjà. Kunwi teẓram iman-nwen, vous êtes enragé. Alors, vous m'avez contaminé. Obligé ad ruḥeɣ ad ẓreɣ un psychiatre. Obligé. Merci pour le conseil i d-tefkam. Mais kunwi, je vous conseille, bac ad tuɣalem bien, ilaq ad truḥem ad teẓrem un vétérinaire. Ilaq-awen un vétérinaire rapidement. Sinon, ça va être une catastrophe pour la Kabylie. Il vous faut des vétérinaires. Mes chers vétérinaires, ma usan-d ar ɣur-wen, il faut les soigner. Sinon, ils vont bouffer la Kabylie. Et la Kabylie ne mérite pas ça. La Kabylie ne mérite pas ça. Llan Leqbayel irebban, llan Leqbayel yesɛan tirrugza, llan Leqbayel yettnaɣen seg wul. Alors, les vétérinaires, faites quelque chose pour sauver votre Kabylie. En même temps, ad awen-d-uɣaleɣ ɣer yiwen n wawal très important. Teẓram acu-t wawal-agi? Ansi wen-d-yekka wawal-agi, ad t-tdewrem akkagi deg uqerray-nwen, il faut voir un psychiatre. Terram-t-id à la mode. Alors, cette phrase, elle a été utilisée dans le milieu politique, ad ken-id-smektiɣ, en 94. Après la démission n Ferḥat Mhenni si le RCD, ne vous inquiétez pas. Qu'est-ce qui s'est passé? Asmi s-yettaxer i ṭṭbib. Lweqt-nni Lwennas iḥemmel ad yennecraḥ, paix à son âme. Mi t-testeqsaḍ, ad s-tiniḍ amek yella Ferḥat, akken seg wasmi ibeddel ṭṭbib ur yufi iman-is. Seg wasmi ibeddel le psychiatre ur yufi iman-is. Alors, imeslayen-agi ad teqqarem akkagi, ça vous concerne. Ça vous concerne, ça concerne pas Amirouche. Fhem akka? Mais rien n'empêche, nekk ad ruḥeɣ ad ẓreɣ un vétérinaire, nekk ad ruḥeɣ ad ẓreɣ un psychiatre, kunwi ad teẓrem un vétérinaire. D ayagi, c'est les choses, ils sont claires. Tugim ad tsetḥim, tugim ad iyi-teǧǧem tranquille, tebɣam ad iyi-tesselseqem ad zewǧeɣ akked Buɛekkaz bla Rebbi, j'ai rien à voir avec Buɛekkaz. D'ailleurs, ad s-iniɣ merci i Farid Isɛad, i s-yečča-t-id nnif, d aqbayli aḥrur, yečča-t-id nnif, ixdem-d ass-agi une vidéo, s-iniɣ bravo, mais j'ai rien. A Farid, a monsieur Buɛekkaz, a Lyas Reḥmani, je vous ai proposé quelque chose, nekk heddreɣ i lqejm, m'adresse aux Kabyles. Je vous ai proposé d'adhérer au CRN. Non, mais une chose est sûre, ass-agi gulleɣ ar d awen-d-iniɣ anwa bɣiɣ ad iliɣ yid-s. Ass-agi Amirouche ad wen-d-ifḍeḥ sser-is. Kayen yellan da yella da. Ass-agi ad wen-t-id-iniɣ à la fin du live. Quel mouvement i anda bɣiɣ ad ɛawneɣ, ad fkeɣ tazmert-iw, yerna ad ruḥeɣ. Ad dduɣ à fond. Tḥewwisem ad tfehmem ad le FLN, neɣ d le CRN, neɣ teqrib ad tfehmem. Mais lbumba ad teṭṭerḍeq à la fin, ad tt-id-iniɣ à la fin, en toute sincérité, je ferai ma déclaration aujourd'hui. Je suis dans l'obligation. Pour akkagi, akken ad thedrem, bien comme il faut, tḥebbsem ara s useglef di les réseaux sociaux. Twalam? Twalam à quel point que je suis franc, c'est pas comme vous. Xaṭer ilaq ay tebrum ciṭaḥ, ay tselseqem CRN, tɛecqem di CRN. Wellah ar le dernier deg-wen ar s-d-issiwel Buɛekkaz ar d-iruḥ à genoux. Ur ttmesxiret ara s lɣaci. Ur ttmesxiret ara s lɣaci. Ruḥet kan i ddunit s leɛqel, ruḥet kan i ddunit tranquille. Twalam belli vous êtes à la phase finale. Vous êtes à la phase finale. La Kabylie n'a pas besoin de vous. Tessen-iken. Aṭas irgazen i tcemtem. Mačči yiwen. Nekkini, d aneggaru. Anda d-baneɣ? Anda d-baneɣ akk lekdubat i txedmem ɣef lɣaci? Seg wasmi d-nulfan les réseaux sociaux, tessenegrem tamurt taqbaylit. Tefkam-as baṭer, tefkam-as axeṣṣar. Commentit-d akken tebɣam, y a pas de souci. Ur qqareɣ ara les commentaires, vous pouvez être sûr. Ad ten-ǧǧeɣ, je fais confiance au peuple kabyle ad ɣren les commentaires pour vous découvrir encore plus. Votre comportement malsain, injuste et extrémiste et facho. Voilà. C'est comme ça. Leqbayel tura ken-issinen. Voilà. Mačči d kunwi ay d-yinin anda Ɛmiruc ay iruḥ. Zwareɣ-ken ar kullec. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer le FLN. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer le RND. Safi tura tɛeqdem akked-i bac ay d-tinim ukud ad qqimeɣ ad sweɣ lqahwa. C'est quoi cet extrémisme? C'est quoi? Hedret i yiman-nwen, sakket iman-nwen ar lemri. Yerra, c'est pas pour me justifier, ur tawḍem. Xedmeɣ-tt pour aider le mouvement. Mi ndemmeɣ i nekk i d-yerran aḍar-iw ar din. Yerra ass-agi, je vais aller encore plus loin que ça. J'ai défendu le mouvement. À chaque fois yiwen ad d-yergem le mouvement, Ferḥat Mhenni asmi d-regmen baba-s, ala Ɛmiruc i s-irrépondin, i Faysal Kerkuc. Répondiɣ-as, live mazal-it. Yessawel-iyi-d même Ferḥat, yenna-yi-d merci. Ass-agi, il n'a même pas dit un mot sur moi, il n'a même pas dit, il est militant, taisez-vous, Amirouche, il n'est pas comme ça. Ça fait confirmé, yefka afus am netta, am l'entourage-ines, sɣur-sen i d-tekka tita. Je le dis en toute sincérité. Xaṭer lukan llin yergazen. Farid Issaad, il m'a défendu, les deux CRN. Regarde à quel point je suis franc. J'aurais aimé, c'est un indépendantiste qui va me défendre. Aucun. Aucun. Vous êtes tous complices. Vous êtes tous complices. Alors, ass-agi, i nɛettbeɣ fell-awen. Ssmaḥ. Ṛṛuḥ-iw i fkiɣ fell-awen, ssmaḥ. Ayen xesreɣ fell-awen, ssmaḥ. Mais je tiens aussi ad ḍelbeɣ ssmaḥ i tlata n medden. À ma connaissance, jamais regmeɣ-ten-id. Jamais regmeɣ-ten-id, mais balak ahat ccḍeɣ yiwwas, nniɣ-d yir awal. Amezwaru, Xaled Tazaɣart. A gma Xaled Tazaɣart, ma yella kra, la période où je défends le MAK, ma yella kra i d-nniɣ fell-ak, a gma semmeḥ-iyi. Toutes mes excuses. Le deuxième, Karim Tabou. Karim Tabou, toutes mes excuses, mon frère. J'ai fait des vidéos, j'ai parlé un petit peu de toi sans te manquer de respect, mais apparemment, tu avais raison. Tessneḍ acu teqqareḍ, teẓriḍ anda tleḥḥuḍ. A gma semmeḥ-iyi, ad neqqim d leḥbab, sans aucun problème. La troisième personne que j'ai attaquée sans pitié, asmi d-itouché le MAK, répondiɣ-as un milliard de fois sans pitié. Amir DZ, Amir, خويا Amir, سمح Excuse-moi. Tu savais ce que tu fais. Akkagi, akkagi nefra-tt. Akkagi nefra-tt. C'est bon, c'est terminé. Ma nekk akked-wen, à la vie, à la mort. Ur nemlil ni di ddunit, ni di laxert. Parce que vous êtes malsains. D nekk ad tḥeqrem, d gma-twen ad tḥeqrem. Txedmem yakk cette souffrance. Qrib ṭṭifeɣ ayen, qrib ṭṭifeɣ le diabète di lekdeb. Ay yi-d-tesselsqem l'étiquette ɣef uɛrur-iw n CRN ur tt-sɛiɣ ara. D wagi d lxir ay terram. Imala akken i txedmem, imkin ad txedmem i les autres militants. Wigad umi txedmem déjà auparavant. Ur teǧǧim yiwen. D kunwi kan i yelhan, d kunwi kan i yeɣran, d kunwi kan i yessnen, la preuve, atan lferwi-nwen sur le terrain, vous existez même pas, vous êtes insignifiants di tmurt taqbaylit. C'est moi qui vous le dis. Voilà. Tura, ad ɛeddiɣ ar yiwen ugeɛmir akken. Tɛeddi yiwen ugeɛmir akkenni, c'est une page, neɣ c'est un compte, wallah, j'ai pas fait attention. Slet d acu awen-d-ɣreɣ, aytmaten, après, ad ten-id-partagiɣ. Ad ten-id-partagiɣ di les commentaires, wayen i d-yenna ucikur-agi n le MAK. Ah, yemma tabrat am ta wa tt-id-iɣren di lweqt-a. Akkagi s-yenna winna. Mačči s-yagi ad bduɣ. Wagi isem-is Ayur. Ayur, ha-t-a. Aytmaten ma skiddibeɣ. Ha-t. Ha-t-a les captures d'écran. Yeɣli-d fell-i, ulac ayen ur yi-d-yexdim ara. Après kecmeɣ la page-ines, walaɣ-t belli c'est un militant, iban acu yettpartaji, point barre. Dagi yenna-yak, wellah ar tebhedleḍ iman-ik avec les lives, tekkseḍ sser f leɛmer-ik. D'accord. Yenna-yak après, wagi kan i d-ixdem s teqbaylit, agi. Yenna-yak, nous allons occuper de toi et de Ḥmed Aberkan, hein, vous nuisez au MAK. Hein, on porte préjudice au MAK. Voilà. Le deuxième message. Le MAK a besoin de l'amitié et du soutien des Kabyles musulmans qui sont majoritaires. D'accord. Ad nɛeddi ar wiyaḍ. Nous allons nous occuper de vous, de toi et de Ahmed Aberkan. Voilà. Attends, le MAK a besoin de bandes d'amitié, toujours la même chose. Les gens comme toi et Ahmed Aberkan, vous êtes minoritaires à la cause. Ah, vous êtes minoritaire, à cause de vous, le MAK est marginal. Marginal, marginal, marginal. Il faut dégager. Et on va nettoyer. Ce qui fait, la stratégie est la même. Wagi fkiɣ-as lḥeqq. Yenna-d la stratégie i yeḍran di le MAK, nekk akked Ḥmed Aberkan, on gêne. On gêne parce que nitni bɣan ad dragin inselmen. Nekk mačči d inselmen i yi-iḍurren, ah, hedreɣ ɣef l'islam politique. Nitni l'islam politique, ça les dérange pas du moment que acu yexdem l'islam politique, muqlet kan ssmana-agi di Bgayet. Temzel tmeṭṭut, temzel tmeṭṭut akked yelli-s. Au nom de cet islam politique. Voilà. Après, yenna-yak, aya, bonne journée. Ay imɛewweq, hein? Ta carrière est finie le jour où tu as touché à notre prophète. C'est ce qui s'est passé. Ur skaddeb ara. Seg wasmi i d-xedmeɣ le clip a tarwa n Muḥuc, i yi-xedmen akkagi. Ɣelqen-iyi akk tiwwura, que des attaques. Seg imir-nni ur yi-serrḥen ara. A gma, tanemmirt-ik f les messages i yi-d-turiḍ, ça se voit, tu es de la direction. Ça, c'est pas des messages qui sortent de, hein, de gauche-droite. Ça, c'est le langage des militants, des cadres, en même temps, qu'ils ont dit: Amirouche, il a touché à la religion, il n'a pas le droit. J'ai pas le droit, il y a une justice, non? Les islamistes, quoi, ẓran j'ai pas le droit, ils vont m'attaquer. Ils m'ont pas attaqué. Et s'ils veulent m'attaquer, c'est leur droit aussi. Iruḥ Ḥmed Aberkan ar Teqbaylit TV, iɛedda-d dinna, kkren-d akk nnan-as, aɣer i t-id-tesɛeddam? Ḥmed Aberkan mačči d aqbayli pour eux. Tfehmem? Xedmen abordel ɣef ccɣel-agi. Ɣef Ḥmed Aberkan, aɣer i d-iɛedda di Teqbaylit TV. Alors, tura ma tella la différence avec l'ENTV? Ulac la différence avec l'ENTV. C'est la censure, c'est, nekk jamais ɛeddaɣ-d. Quand même, ɛefseɣ ɣef wul-iw, dernièrement, yessawel-iyi-d Malek Ben Ḥemmuc, bɣiɣ ad nezdi tagmat. Bɣiɣ ad nuɣal d atmaten. Ɛeddaɣ-d, xedmeɣ-as le plaisir i Malek Ben Ḥemmuc, azekka-nni kan ɣlin fell-as. Oh non! Amek? Amek ad d-tawiḍ Amirouche? Teẓram tura l'alliance amek tettwaxdam? Teẓram tura l'alliance amek tettwaxdam? Ha-tt-an tura l'alliance, tura l'alliance tettwafḍeḥ-d. Mebruk fell-aneɣ, la Kabylie arabo-islamique. Kabylo-islamique, ay. Ɛas nekk s Aɛraben-nni, waqila Aɛraben-nni kan i ten-ijinin. Kabylo-islamique. D ayagi. D ayagi yellan. D ayagi yellan. Ulac ayen nniḍen. Ulac ayen nniḍen. Voilà. C'est un message i wen-d-sɛeddaɣ, ay atmaten. Nɣan-iyi s les critiques, nɣan-iyi s wayen ur nemɛin, nɣan-iyi s les accusations. Tout à l'heure, xedmeɣ-d une publication, xedmeɣ-d une publication avec l'état psychologique que je me tape en ce moment, ur yi-ǧǧin ara, j'ai le cœur qui saigne. J'ai eu une petite pensée pour ma mère. Tettwargem meskint pour rien, j'ai partagé sa photo. Di la photo-nni, bac ad teẓrem wigad-agi, c'est des criminels, d iɛdawen n Rebbi, d iɛdawen n tudert. Di la photo-nni n yemma, ruḥet ad teɣrem les commentaires. Ruḥet ad teɣrem les commentaires. Même d aẓekka n yemma i d-serseɣ akked la photo n yemma daxel userkay. Ur ttqudren ara. Wa qadren wigad-a. Wa qadren. Alors, votre projet kabylo-islamique, islamique, pardon, m'intéresse pas ni de près ni de loin. C'est pas ça ma Kabylie. Ma Kabylie, elle est belle et rebelle, sans vous. Alors, je pense que j'ai fait une petite erreur. J'ai fait une petite erreur de vous demander ma carte d'identité kabyle. Xedmeɣ-tt-id, attah. Attah, twalam-tt-id? Mačči d tagi, non, non. Ah, semḥet-iyi. Qrib xdimeɣ une connerie. Je pense qu'il est là. Asmi tt-id-xedmeɣ tagi, j'étais le seul chanteur i tt-yesɛan. J'étais fier et fier de vous. Mais aujourd'hui, avec tout ce que vous m'avez fait, je me reconnais pas en vous. C'est terminé. On n'est plus. Votre carte d'identité, il vous appartient. Ah, il appartient juste à votre mouvement, il appartient pas aux Kabyles. Regardez, teẓram tifuḥlit acu as-xedmeɣ, ha-t-a. Ha-t. Ha-t. Aïe. C'est terminé. Voilà. Ad teẓrem amek tettblisim irgazen, anda ttawḍen à l'extrême. C'est fini. Ma tellam d irgazen, à partir d'aujourd'hui, sortez de ma page. Wigad-agi ad iregmen irkel. Sortez de ma page. Ur ttɛawadeɣ ara ad hedreɣ fell-awen, ur ttɛawadem ara ad d-terrem isem-iw. Foutez-moi la paix. Kemmlet deg umennuɣ-nwen qui va droit au mur. Kemmlet ad tregmem Leqbayel. Ssarameɣ Iqbayliyen yellan d irgazen tura, grâce à cette histoire, ils vont réagir. Ad ken-felqen d afelleq. Ad ken-felqen d afelleq. Mi truḥem ad tregmem yiwen, ad d-kkren 100. Yax zwareɣ d-fkiɣ aqerru i tmes. Ihi, ad wen-werriɣ c'est quoi les accusations, ad wen-werriɣ c'est quoi Bouakkaz que vous m'avez mis sur le dos et pour rien du tout. J'ai rien fait de mal. J'ai rien fait de mal. J'ai rien fait de mal. Et j'avais pas l'intention d'y aller au CRN. Akka, d taqbaylit, neɣ d tarumit, neɣ ad hedreɣ chinois, ad hedreɣ chinois. Mi tḥemmlem ad terẓem yiwen si la colonne vertébrale deg gma-twen, yerra ad teččem aksum-is, ad teqlum, ad teččem normal, yerra ad terrem iman-nwen des victimes. Vous jouez les victimes. Aucun de vous qui a répondu correctement à mes interventions, daymen à côté de la plaque, daymen soit des insultes, non, non, yiwet n teqjunt tout à l'heure teqqar di la publication ɣef yemma, teqqar, t'as approché Bouakkaz, après tu as provoqué le MAK bac ad truḥeḍ librement. Ah, tura asmi ruḥeɣ, ad wen-d-xedmeɣ une publication. Di la publication n yemma ad d-taruḍ akkagi. Mi ur tettsetḥim ara. Mais remarque, ur tettqadarem ara yemma-twen bac ad tqadrem yemma. Ah, tagi, clair et net. Xaṭer win yettqadaren yemma-s mačči akka. Ur tettqadarem ara yemma-twen bac ad tqadrem yemma. Acu wen-iruḥen di yemma nekkini yeǧlen fell-awen à 17 ans? Acu wen-iruḥen di baba yeddmen leslaḥ pour vous libérer? Mačči d Ferḥat i yulin s adrar, d baba i yulin s adrar. Il a rien du tout, Ferḥat, devant mon père. Mon père, il a pris le maquis. Ferḥat, il a pris Paris. C'est bon? Wiyaḍ, ṣṣbeḥ tameddit, ta critiquer Maɛtub Lwennas. Zdaɛawdeɣ encore une fois, nniɣ-awen, tagi tettɛawadeɣ. J'invite. Moi, j'ai pas critiqué Maɛtub Lwennas encore une fois. Maɛtub Lwennas, c'est mon prophète. C'est mon prophète et restera toujours. Parce que Meɛtub Lwennas, c'est un révolutionnaire. Walit winna, le président-nwen i t-yesmesxen en 96. Ruḥen en justice, irbeḥ-it-id Lwennas. Ar ass-a, j'invite monsieur Ferhat Mehenni à s'incliner devant la mémoire de Lwennas Meɛtub et de demander pardon à sa famille. Même s'il l'a pas demandé à Lwennas de son vivant, il va le demander à sa famille. C'est correct, c'est noble. Un homme de principe et d'un charisme vraiment politique, il doit faire ce geste. Pour Malika, pour Nadia, pour i twacult n Lwennas, Asirem, et ainsi de suite. Akka. Ma d nekk, mon dernier mot, tura ad wen-d-iniɣ. A wigad i yi-ḥemmlen, a wigad yesɛan laman deg-i, jamais ad ken-awiɣ dans le mauvais chemin. Tamurt taqbaylit ur ttaǧǧat ara ad truḥ. Tamurt taqbaylit ur ttaǧǧat ara ad tenṭer. Yella yiwen n wergaz. Yella yiwen n wergaz. D mmi-s n tfamilt, yeɣra, ixeddem tasertit, yerra sur le terrain, yerra yettwaḥqer, yerra yettwargem, yerra ulac ayen ur s-xdimen ara. Wigad-agi am akken i xedmen akk. C'est notre ami Bouaziz Aït Chebib qu'il faut rejoindre en masse. Voilà un vrai homme. Di leɛmer-is meskin, ur d-iqbiḥ ar yiwen. Vive Bouaziz Aït Chebib. Moi, là où il a besoin de moi, je serai avec lui. Ur ttruḥuɣ ara à les voisins. Moi, je reste dans ma Kabylie. Vive ma Kabylie, vive ma Kabylie, vive mon peuple kabyle. Akka? Atan tura nniɣ-awen-t-id. Bouaziz Aït Chebib, là où il a besoin de moi, je serai à ses côtés. Ma d kunwi, ala ayen iɛeddan ifat. Awer timlilit. Ni di laxert, ni di ddunit. Seggmet iman-nwen, qaɛdet iman-nwen, qaɛdet iman-nwen, c'est beaucoup mieux. On est à 1400. Je vous quitte à 1400 et quelques. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Iḍ ameggaz, tirga lɛali. Ssarameɣ ad yi-teǧǧem tranquille. Ak qqaren, wulf neqqar-d Bouaziz, c'est un élément des services. Le niveau vraiment bas. Le niveau atan ar umaṣut. Niveau bas ar ɣur-wen ad tregmem atmaten-nwen. En tout cas, ad walaɣ acu ad d-inin kra n ccmayet, kra iɛeẓẓuan, les petits oiseaux. Nnger-ik a yul, ça va, wigad-agi mačči uṭeyyaɛ, c'est bon. Aya, kemmlet. Kemmlet. Ur ttfasiɣ ara les commentaires i Leqbayel ad ten-ɣren, ad issinen d acu kan. D acu kan. Voilà. Tanemmirt-nwen aytmaten, je polémique pas, nekkini, je parle dans le sens positif et pour la Kabylie. Nekkni taqbaylit, f acu ttnaɣeɣ nekkini akked teqbaylit n wigad-agi, deux, je suis obligé ad rewleɣ fell-asen. Xaṭer mačči ad amseɣ am nutni, alors nekk ur ttamseɣ ara am nutni. Ma d les commentaires-agi, dans peu de temps. Dans peu de temps, wigad-agi msakit i yi-d-iregmen, llan axaṭer wigad msakit ddan di leɣlaḍ. Je vous promets, ils vont demander des excuses. Dans peu de temps. Parce que wigad-agi ur ttebnin ara f ṣṣeḥ. Tixnanasin i xedmen auparavant, akked texnanasin i xedmen tura, ad d-banent, ad d-banent. Même parmi eux, mazal llan warraw n tfamilt que je connais, ma ḍelbeɣ ssmaḥ aussi, parce que ur uklalen ara annect-a. Ur uklalen ara annect-a. Ssneɣ kra les personnalités, wellah aytmaten ar d la crème. Mais amkan-nsen mačči dinna. Amkan-nsen yezmer ad yili akked Bouaziz. Voilà. Parce que Bouaziz, avec tout ce qu'il a subi, meskin, ur d-yenṭiq ara. Ur d-yenṭiq ara. Ur d-yenṭiq ara, meskin. Parce qu'il est sur le terrain. Ma d wigad-agi, ḥadret iman-nwen. Jebdet iman-nwen au maximum a Leqbayel. Jebdet iman-nwen, c'est beaucoup mieux. Ma ulac ad truḥem d asfel pour rien. D'accord? Iḍ ameggaz, tirga lɛali, ruḥaw di lehna, ar tikkelt nniḍen. Ma susmen ad susmeɣ, ma kemmlen ad kemmleɣ.